Haros 2 semana antes ang Kapaskuhan, tinupok nin kasulo ang tulong magkakataid na harong sa Purok 2 Puting Daga, Barangay 18, Cabangan West sa Legazpi City. 1:30 nin hapon kanakaaging Sabado, Desyembre 9. Si Hazel mantang ubuan sa iyang 2 bulan pa sanang aki, nasa luwas na sanakan natad as sinapapaluha mantang pighihiling ang nasulo nindang harong. Istorya niya, mayo siya kan mangyari an insidente, huli ta may pigduman sindakan sa iyang matuang aki. Naisihan niya na sana an insidente kan mag-apudan sa iyang tugang. Iyo po, naabutan may arong nakaan so sitwasyon kang arong may. Tapos naubos po, tapos nagamit may. Wala po kaming naligtas. Manangay po tayo po ini, darami bag ning aki ko. Saro man sa mga nasuluanin harong si Manuel, nasa luwas man siya kan mangyari an insidente. Naisihan niya man ang pangyayari sa iyang mga kabarangay. Sabi niya, haros uring naan sa indang harong kan mag-abot siya. Makamundo po na pero maski maarog kami kay ini, maugma magyaray po, buhay kami. Di ba ding nawara ining arong may warang na diskwidong tao. Tulos man na nagpaabot asistensya si punong barangay Hisham Ismael sa iyang mga residentes. Sabi niya, bukas man ang sa indang opisina para sa mga mauot pang magpaabot nin tabang sa mga biktima. Tao kita kay financial assistance para makapatindog kiraray kang sa indang poste kang arong. At the same time, magbakal kang yero man. Well, we have a lot of friends na pilitang agaran kang tabang. Takol mangitang amigo na medyo may kaya, tas willing man magtabang. So, papaabutan kung matabi sa inda. At the same time, tabi, nag-post man na ka sa Facebook kang nangyari. Sana, mairak man, tapos talagang may magtabang man ng mga friends sa FB. Problema sa electrical wiring. Ang saro sa pighihiling na kausakan Bureau of Fire Protection sa nangyaring insidente. 27 minutos man na pigtarabangan na mapunduan kasulo na uminabot sa primerong alarma. 1:57 kan maideklara ining fire out, mantang 50,900 naman ang pigkakalkulong danyos kan insidente. Ang number of fire incidents na po, dyan digdi po sa City of Legazpi, na kung saan most of the incidents or fire incidents po na igwa kita is mostly on the residential po. Manungod po doon ma'am sa kasulot na po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. So iyan po, itinawag po sa tuya ng alas 1:30 ning hapon as in ini po narespondihan kan sa tuya mga kabundiron dito sa Legazpi. Sa datos kan istasyon, 50 insidente na nin kasuloan sa indang naitala ngunya na taon. Halangkaw kumpara kan nagtalikod na taon na uminabot sana sa 32 na kaso. Ang pagpagiramdong ko po sa gabos na permit po kitang mag-ingat. Ngunyan po napapalaog po ang Pasko asin pagsabato sa bagong taon, especially sa mga naggaramit po paggamam ng Christmas lights. Kung pwede po magpakal po kita kan mga Christmas lights ta so mga dekalidad po, and make sure igwa pong ICC sticker na aprobado po kan Department of Trade and Industry or kan DTI. Mientras tanto, para sa mga mauot magpaabot nin pinansyal na asistensya sa mga biktima, pwede sir na magpadara sa GCash number na 0992656896. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.